phanmi pakhat cu himi ah hin kan i Falam peng ti vek ahcun an tuah thei lo men thei. Halkha ti vek, Halkha peng ti vek tla cun CNA pawl an kham duh pei maw timi cu ruah ding tam zet a um. A lang ngai cun an ngen cu an kham men thei nain an kham duh lonak ding puan tampi um. Asinain tui kan rel a si ahcun thil a mawi lonak tla um, a um thei i rel khal a cu tuk lem lo i. Curuangah CNA pawl thawn, Kawl ralkap thawn ziangti vekin an tuah ding timi kha kan political party pawl khan thei tawk i an thlithlai cu a pawimawh zet ding tiah ka zum. Tui CC pawl kan ti mai ding. Himi pawl le SAC pawl in ziangti vekin a thup tein thil an tuah ding timi kha ralrin zet a ṭul himi cu. Cu lo si le an tuah tlang ding i an hun tuah si le vote thla an tam maw an mal maw? Thlantlinmi si, thlantlinmi si mai. Vote thu an ngah khal le khun hriltlinmi cu hriltlinmi an si mai. Curuangah CC pawl le SAC pawl karlak i hi election ding thu ah ziang vek kan tuah tlang ding. Kan i Falam ah in tuah ter lo si, an i Halkha in tuah si le CC pawl cun ralkap SAC sungah minung an nei, an nei cia tu kha an nei cia, an nei bet ding. Khami ah si hnge dawnak nei ngai i an um thei ti kha phan um zet himi cu. Ṭhate ruah ṭul curuangah kan CNO, Chin Brotherhood pawl khalin, CB ram khalin nasa zet himi cu i thil umdan an zoh fiang i khua an ruah a ṭha zet ding tiah ka zum. Ka run lo sut duhmi kha Pu Khuang hnenah khan a um hrih i himi thu hi mi zakip hnen i suh awk kha a ngah thei lomi thuhlate kha pakhat a ummi um cu ziang si ti le tu laifang dothlennak in buaipi zetmi pakhat kha si tikah cun, ziang ka ti, himi thu cu malte, a khungkhai deuh in ka hmu, keimah hmuh dan ah cun maw. Cumi si ruangah khan, midang in telpitu mi paoh hmuahhmuah hi zohman kan suh ngam lomi pakhat cu si i, himi hi ziang ruangah si ti le cu, khatlam kan unau hrinkhat hnamkhat a si lomi maw, hrinkhat hnamkhat thotho a simi kanmah sung lila khal ni maw, an tu hi a hlan ahcun a rak rauh tuk lo nain, atu himi dothlennak kan thok hnu ihsin malte a rong rauh deuh tiin kan hmuhmi cu himi hi fiangfai deuh ihsin thu hi thei thei sehla ti kan duh, saduhthah zet si. Ziang si ti le atu CNO sungah ta in buaipimi cu, hrinhnam kha a si bik ko. Himi hrinhnam in thekdarh in tummi cu si ko. Na nangmah in na hmuh dan kha kan run lo sut duhmi cu ziang si ti le, Falam peng sungah hrinhnam tampi kan um ko nain, himi CNO bik le CNDF pawl hi himi, Zahau tin hi an fehpi ringring. Zahau pawl, Zahau pawl tin khi an ti ringring mi hi Falam ṭong le Falam pi hi ziang vek si timi le thuhla umdan te himi te hi an fehpi ringring mi hi ziang ka tin Zahau hmin hmang, cu lo le Zangiat tin hmin hmang in maw, Hualngo tin maw, cu lo le Ngawn ti hrawng maw, a dang cu an sal tuk lo. Himi hi a tlangpi thu ihsin an salmi le an ban bikmi, hrinhnam pali kha a si tikah hin, himi hi nangmah na hmuh dan ah hin, ziang ruangah hrinhnam 11, 12 kan ummi sungah hin, himi pali lawng hi bat hleice ihsin, in ti ringring mi hi na hmuh dan hi ziang ruangah si. Tahṭhimnak ah tu Laizo ṭong ta cu Falam zate pi kan hmangmi kha si ko. I radio tiang ihsin tu sun ni tiang thuphuangnak e Kawlrampi hman ni hlan lai si a hmang ko mi si nain kaa khat hman himi hi an ṭong duh lo i cu lo dang hmuahhmuah hrinhnam pali hi an ṭong an sal uar biknak le an ti ringring hi na hmuh dan hi na zum hmang hi in von sim thei kei maw ti kha sisehla ti, lungawi. Aw, ka lungawi. Si hi thusuhnak pawimawh zet a si lo le dan hin khal thiam zet a har i. Ngaihdan le ruahdan tla bang aw lo ki ding. CNA pawl hi cun Falam mi hi cu lamzin tinkim in khuai thei dan ding, vuak keh dan ding kan ti ke cu ti. Phunkim in an hawl bikmi a si mai i. Cutikah cun, fiangten kan sim a si le cu, Nenganzi lamah hin, unau pengdang pawl hin Falam hi in tluk lo ngaingai te cun, a hlanah tui CNF rak dintu pawl kha kan sim le kan rel zo vekin Pu Tial Khal a si, Pu No Than Kap khan a run ho ta i, khati vek a si tikah Tawhlanzi siseh, cun Pingiazi siseh, ziangtinkim Falam kan din suak ding hi an duh lo hrimhrim. CNA policy pawl in i ṭongkam mawi lo si lo sehla, unau peng dang, Halkha peng lam hin an duh lo hrimhrim. Ka ṭong sual men thei, mi tam sawn in. Cuti si tikah khuainak ding le vuakkehnak ding dang hi lamzin hi an dap tikah a um tuk lo i, CNA nganzi zawng in Pu Ṭial Khal le Pu No Than Kap pawl i rak dinmi si ruangah anmah kha zahau an rak si tikah khami pawl i thil rung feh kha, khami pawl i thuneihnak feh tlang hnuai i khami rung kha an duh lomi bik a si in ka thei. Sanawk har zet himi cu, unau Zangiat lam siseh, an sal i Hualngo lam sisehla, kiang pawl khi cu iang kan ti ding, kan ṭongkam mawi lo si lo sehla, an hman theimi, an bum theimi an si tikah an hmang a si mai i, zahau ti zawng i an tinak hi cu, hotu le hruaitu kha an rak um tikah himi zahau pawl kan khuatter thei cun kan khuai thei si mai ti kha an ngaihdan a si bik in ka thei i, sim le rel dan ding khal fiang tein hun rel dan ding hi thiam har zet e himi cu, an policy hrimhrim a si i, in khuai dumnak bik cu si ko bik i, kha ka lo leh dan thei tawk si mai seh a, ka lungawi. Aw, siseh law, kei tla himi cu a suh dan famkim zet khal ka thei hran cuang lo i, tulai himi hiti ringring kha thuhla kha a um ṭheu ringring takah khan himi hi kan mipi khal nih thinlung vaivuan lonak ningah khan upa lungfim in in simmi le nan relmi kha mi tam sawn in kan rak cohlang ringringmi a si ruangah khan kan run lo sutnak si ti kha in theithiam sak hram maw ti tla kha ka run lo rel tel, ka lo sim pha rel tel ka duh siseh la ti. Kan lungawi ngaingai, cu ṭheh le thunet i kan pial hlan deuh ah hin, tulai fang hi Sakama pawl nih hin election an tuah dingmi thu ah hin ti, tu hlan ah khan kan dung ṭum ah tla khan kan MP pawl tla ka rak sut dah zo nain, an rel dan kha a dang cio i, nangmah in na hmuh dan ah hin Sakama pawl in an election hi number one ah hi a cang suak dingin an tawlrel ding cu anmah khal in an tum i, himi ah hin Laitlang ah hin an cang suakter ning na zum maw? Pakhatnak ah cu ṭheh le himi a cang suak theinak dingin hi kanmah Laitlang sungah hi ziangtin saw dirty political hi, politic hi an tuah ding na zum i, mipi le khawtlang pawl in ziangtin saw kan ralring thei ding timi hi na experience in hi maw, mipi pawl kha tlang aunak pungsan in maw in neihsak le a ṭha ding ti kha zumnak kan nei ruangah a si. Ziangahtile Sakama pawl cun ziangvek lamzin khal annih cu poi an ti lo i, cangvai an hluahhlonak si tikah khin kanmah sungah kha in ṭhek dar thei, cu ruangah kan mipi in kan thei theinak ding hrangah himi hi an election i an cangvainak ding dirty politic an hmang dingmi pawl hmanrua an rak tu hlan i rak hmang ciami hi an thleng lem lo a bang. Cumi tikah khan cuvek pawl khi ziangtin si mipi kan ralring thei ding i, in forhfial duh mipi pawl cu ṭheh kanmah ralkap sung lala le maw? Hi pakhat te ka bet duhmi cu ralkap ṭatta kan ti men ding i, kha pawl khi pehtlaih awk, innsungsang thawn pehtlaih awk le rualpi hmun dangdang thawn pehtlaih awk an sak a, thu hi an rel tlang thei. Hruaitu cin deuh khi cu mah ralkap sung lawng thu rel deuh khi a si. Cu lo cu khi kan thuhla a lik tammi le zuk tavek pawl khi kan ṭatta tete pawl nih an zuk i cuvek pawl khi sim cin le phuang lo cin tiang khi an rak ti ṭheu ruangah thuhla hi a darh suak ṭheumi si tikah khin kha pawl tete pawl i brainwash an tuar lonak ningah famte maw? Cumi ruangah khan kan ralrin theinak ding hrang beiseinak i run lo suh duhmi si. Si, kan ram a buai rei i, a ngaingai cu mipi hin buai hin nih tuk thlang i, khatlam zong ah cun tui SAC pawl i election an tuah dingmi hi, ruikaupuai an tuah dingmi hi thil ṭha si ke maw si lo ti mipi khalam khalin ngaihdan phir an tampi ding tiah ka zum. Asinain himi cu kan ralrin zet a ṭulmi cu hi election hi kei cun ka duh lo i, cun midang khan an duh lo ding i, ziangahtile himi election kan puitlingter a si ahcun automatic rori in anmai uknak hnuai, SAC cozah uknak hnuai kha kan lungkimpi ti hmat kan piuh, kan lungkimpi an hnuai kan va um tinak kha a piah ding automatic in. Curuangah mi cu theitawk kan do a ṭul. tui ṭawhlan zei tuah lai pawl, political party pawl khal in sehla, cun mipi khal in sehla, himi cu theitawk kan kham a ṭul. A hleice in mipi hi cu thuneihnak, kham awk theinak kan nei tuk lo i, a poimawh bik cu himi te hi tui kan ṭawhlan zi political party pawl in theitawk kan kham a ṭul. Phanmi pakhat cu himi ah hin kan i Falam peng ti vek ah cun an tuah thei lo men thei. Halkha ti vek, Halkha peng ti vek tla cun CNA pawl an kham duh pei maw timi cu ruah ding tam zet a um. A lang hngai cun an ngen cu an kham men thei nain an kham duh lonak ding puan tampi um. Asinan tui kan rel a si ahcun thil a mawi lonak tla um, a um thei i rel khal cu tuk lem lo i. Curuangah CNA pawl thawn, Kawl ralkap thawn ziangti vekin an tuah ding timi kha kan political party pawl khan theitawk i an thlithlai cu a poimawh zet ding tiah ka zum. Tui CC pawl kan ti mai ding. Himi pawl le SAC pawl in ziangti vekin a thupte in thil an tuah ding timi kha ralrin zet a ṭul himi cu. Cu lo si le an tuah tlang ding i an hun tuah si le vote thla an tam maw an mal maw? Thlantlinmi si, thlantlinmi si mai. Vote thu an ngah khal le khun hriltlinmi cu hriltlinmi an si mai. Curuang CC pawl le SAC pawl karlak i hi election ding thu ah ziang vek an tuah tlang ding. Kan i Falam ah in tuah tel lo si, an i Halkha an tuah si le CC pawl cun ralkap SAC sungah minung an nei, an nei cia tu kha an nei cia, an nei bet ding. Khami ah si hnge dawnak nei ngai i an um thei ti kha phan um zet himi cu. Ṭhate ruah a ṭul. Curuangah kan CNO, Chin Brotherhood pawl khal in, CB ram khal in nasa zet in himi cu i thil umdan an zoh fiang i khua an ruah a ṭha zet ding tiah ka zum. Tu kha good question zet a si khami kha. CC pawl le SAC karlak ah ziang vekin thu a feh, ziang vekin election an tuah ding. An dawn duh ke maw? An mi le an sa kha SAC sungah zo an ret ding ti tiang kha. Tu khal ah retmi an nei zo, pahnih pathum lai an ret zo, zo an ret bet lai ding timi khal kha a um lai ding. Ṭihnung zet curuang theitawk kan do ṭul si mai mi cu. Kha ka lo san theitawk si mai seh. Ka lungawi. Sisehla, sisehla, khami rori si kan thei duh. Curuangah kan mipi le kan dothlennak teltu pawl nih an ralring theinak ning kha, khami rori kha rak theih cia. Na cu tampi kan rak kian thei ning le kan pahbal thei ning mi si ruangah in sim ṭha zet kan lungawi ngaingai i.